Ichennau vannoi leiset Covid dammona ho jeh in, chate hon jong nu le pa a dinga eiho hi sana, dangka, song mantam ho sanga kanu le kapa a dinga hi gou manlu kahi, ti pa hi tunin isuhmil lou diu kanom in ahi. Vo Israel, nalungthim tu twi kisunglha bangin sunglhan, nachate ahin theina dingin nakhut tenin Pakai lamsangin ati. Hijeh chun tunin chate nikho loupi tah, nikho poimo iman nau hi, nu le pate hin jong Pathen a kona gou ichan ho athah in ngaito utin, ama deidan a ma ipui hinam? Ahilou le chate ho jong kanu le kapa a dinga Pathen a kona gou eikipe a chu ahi. Kanu le kapa a dinga ahina bang tah a hinkho kaman hinam ti hi ngaito leu hen kanom in ahi. Hijeh chun tunin nu le pate hon jong athah in ngaito utin, Pathen in chanu chapa eipeh chunga hi ilunglhai u hinam? Pathen in chanu chapa melhoi tah tah eipeh u, eipeh pa Pathen lungdeina chu ma ilamkai uva ichintup u hinam ti hi ngaito leu hen kanom in ahi. Ichennau vannoi leiset Covid dammona ho jeh in, ningkum 2020 March lha a konin hitobang phat ho hahsa in ana kimangin, houin kaina ho ana um thei tapon, Pathen mina kiloikhomna ho ana um thei tapon. Chutobang ma chun tukum jong phat hahsa khoh tah in eilonkhum kit tah jeh uvin, houin kaina ho um thei tapon. Hijongle tunin chate nikho galdot thei a i um jal uvin Pa Pathen thangvahna i gah peuvin. Tunin hiche chate nikho ahina toh kilhona sermon chomcha ana ngailha le ana ve ho jouse, Jesu Christa minin chate nikho salam kahin bolin ahi. Tunin Pathen thu a kona houlimna ina nei diu ahin, chate nikho ahina toh kilhonin, Sam jihpa in, ven chate hi Pakai a kona gou ahi, ana tin. Hijeh chun chate hi ichan geiya manlu ham ti hi ina seidoh diu ahi intin. Ipi hijongle tunin kum khat sunga hin nute nikho ho ina mang uvin, pate nikho ho ina mang uvin, ahinla hiche nikho kimang ho hi mi khat in ana patdoh, ana semdoh ahin. Hiche toh kilhon chun nute nikho jong hi Anna Jarvis in anun adalhah nunga, anu in ichan geiya ana khoukhah a, ana tilkhou ham, ichan geiya insunga hi nute hi poimo hiuvam ti geldoh jingna dingin nute nikho ana kimangin. Hiche tobang ma chun American Civil War laiya pa minthang tah ana umin, ama hi William Smith ahin. Ama jong achate a dinga pa mantam ahi jeh in, achate hon ama geldoh jingna dingin pate nikho Father's Day tin ana kimin pha in, chule ana kimangin ahi. Tunin chate nikho hi iga ven ahile, mimal in ana phudoh ahipon. Hijongle chate hi nu le pa a ding le houbung a dinga mi mantam, mi poimo ahinau suhlatna le chate ho Pakai mina tilkhouna dingin hiche nikho hi manin ana umin ahi. Lekhabu dang dang ho, mithem ho seidan in, chate nikho hi adeh in, Methodist Episcopal Church ho hin 1868 kum a hin chate nikho hi loupi tah in ana mang uve ti thu akisimdoh in, hiche toh kilhon chun Presbyterian Church ho in 1883 kum in tunia iman u chate nikho hi ana mang pan uvin. Chule Reverend Charles Reunert in ana seina a chun Universal Church ho in 1856 kum a hin chate nikho hi ana mang uve atin ahi. Ipi hita jongle, tahsa langa government kivaihomna hen lang, houlang thudol hijongle, ipi jeh a chate nikho hi kimang ham iti ahile, tahsa lang hen lang, houlang thudol hijongle, chate ho tilkhou nikho, ahilou chate hi ichan geiya nu le pa dinga poimo ham, chate hi ichan geiya houbung sung le gamsunga dinga poimo ham ti phondoh nikho le, amaho tilkhou nikho a hiche chate nikho hi kimang ahi ti hi thumakai tobanga kaga sei hen lang. Psalm number 127 le chang 5 a kona, chang 1 a kona chang 5 kikah sunga hin, Psalm jihpa adeh in, vannoi leiset a miching pen Solomon in, chate hi ichan geiya manlu ham ti hi ana jih in, hiche Solomon thusei a konin tujingkah un hiche Bible chang patsan in houlimna phat chomcha khat ina nei diu ahi e. Psalm number 127 na chang 1 na iga vetna ahile, insa Pakai apan loule insa hon panna beiya asah u ahin, khopi nga Pakai apan loule kho nga pamo sea jan hah khovah ahi. Jingpi tah a nathou uva, jan khangkima lupna najot uva, chol le nang a naneh u hi panna bei ahi. Ajeh chu aman alungset chu anom imutsah ji ahi. Chang 3 a hin, ven, chate hi Pakai a kona gou ahin, naobu sunga pengdoh jong kipahman ahije. Khangdong laiya chapate kihing hi galhat pan akhut a thalchang akichoi tobang ahi. Aliva thei dimset thalchang kipoh pa chu anunnom ahi. Kelkot phung dunga amelmate toh kihou jongle ajumso lou ding ahije. Pathen in athu isim lhah nau ding cheh uva phatthei eiboh peh u hen lang. Hiche lekha ana jih hi vannoi leiset a miching pen, ahao pen a kisei Solomon ahin. Solomon lengpa hin chate hi ichan geiya manlu ham ti hi ana seidoh ahin. Ahinla chate manlu tah aseidoh masang hin aman aga seina ahin. Insa Pakai apan lou insa hon panna beiya asah u ahin. Khopi nga a Pakai apan loule khopi nga ho mosea jan hah khovah ahi, atin ahi. Tunin Pathen in cha le nao eipeh ho hi Pathen a kona sana dangka sanga manlu jo ahin. Ahinla hichea Solomon hiche ho jouse aga sei masangin aman aga sei hi iga vetna ahile, insa hon Pakai panglouva asah uva le hiche in kisa chu panna bei ahi. Khopi thupi tah nga ho jong chu Pakai apan loule khopi nga ho chu mohseh ahi. Tunin Pathen in goulu tah, manlu tah eipeh u chate hi Pakai hatna sunga, Pakai panpina jal a, khoukha a seiletsah ding ihi dan u hi tunin imu uvin ahi. Tujingkah a chun Upa N. Lhungdim article Great Wall of China thudol ajihna kana simin lungthim atong kha lheh jengin, 14, 17 century kah dunga hi hiche China te in akulpi u hi ana sah u ahin. Ipi jeh a hiche kulpi hi asah u ham itile, galmite ho a kona attack ham, buluna um tengle hiche China ho chu akihinso ni diuva kulpi ana sah u ahin. Ahinla hiche lai phat na hin, hiche lekha kijihna a chun hitin aga seiyin. Hiche China te a dinga kulpi thupi tah kijih a amaho a dingin galmi ho a konin sochatna ahi deh poi. Ajeh chu hiche kulpi bang nga ho chun kitahna anei lou jeh uvin mi tamtah hilai kulpi chun ana huhdoh jou lou ahi, ati ahi. Hijeh chun 14 le 17th century kikah a China te in bang thupi tah galmi ho a kona huhdohna dinga ana sah u chu, hiche bang nga ho, ale security ho chun kitahna anei lou jeh u chun amaho a dinga huhdohna ana hi deh lou ahi ti chu lekha themcha khat in ajih in, kalungthim atong kha lheh jengin ahi. Tunin hiche iga vetna ahile, Solomon jong hin ven, chate hi Pakai a kona gou ahi ti aga seidoh masang hin, hitobanga gou thupi tah Pathen in eipeh u hi Pathen apan teitei ngai ahi. Chate ho khoukhah na hen lang, ahilou imalam jouse a, insa hon Pakai panna louva asah u chu panna bei a kisa ahin, khopi thupi tah jong chu anga a chu Pakai pan lou le mohseh ahi ati bangin, tunin Pakai Pathen in Solomon mangcha a lekha jih Venchate hi Pakai a kona gou ahi, ati pa hi. Tunin Pakai Pathen panna teitei ngai ahi ti pa hi. Hiche Bible chang in iga seidoh pi nom u chu ahi. Hijeh a chu ipi jeh a Solomon in venchate hi Pakai a kona gou ati thei ham? Vannoi leiset a hin mi hausa, mi thupi tamtah aumin, ichennau Manipur gam, ahilou ichennau India gam sunga vannoi leiset a mihao minthang tamtah aumin, in thupi tahtah nei, ahilouleh gam thupi tah, gam len tahtah nei, sana dangka man joulou, man senglou nei tamtah aumin. Ahinla, tunin Pakai Pathen in Solomon lungthim a aga hetsah hi iga ven ahile, ipi jeh a venchate hi Pakai a kona gou ham, ati thei ham ti hi tunin lungthim tongkhat a ahi ti hi tunin isuhmil lou ding u kanom in ahi. Hijeh a chu Matthew sut Kipana Thupha bung 6 chang 21 lang chu iga ven ahile, leiset a gou thupi dan chu, na gou umna a chu mi jouse, na lungthim um ding ahi. Na gou umna a chu na lung jong um ding ahi, atin ahi. Hijeh chun tunin nu le pa te a dinga Pathen in eigopi, gou eipeh u chu chate ahin, chate hi aphat jouse a eiho lungthim kingahna, ilungva um jing chu ahi ti pa hi tunin iga seidoh nom u chu hen lang. Ipi hijongle tunin chate manlut dan, ahilouleh gou ahi dan hi, ipi jeh a Solomon hin, vannoi leiset a miching pen hi ngal a, sana dangka in le lou thupi tah neipa in, iti dan a chate hi Pakai a kona gou ati thei ham ti ngaito le hon kanom in ahi. Hijeh chun tunin sana dangka in thupi tahtah, gam thupi tahtah inei uvin. Ahinla hiche ho hi nikho khat teng le ithi nikho teng ule van gam a ikipolut thei u khatcha aumpon. Hijeh chun tunin Solomon in aga sei hi, tunin Pathen a kona, Pathen in eipeh u gou chate vang hi Pathen thuhing, ahilouleh ama lama, ahilouleh Jesu Christa a dinga kitup tah a ahinkho isem phatpeh uva ahile, tuni ichateu hi nikho khat teng le Pakai angsunga ikipuilut thei ding u hiche gou chu ahi. Hijeh chun tunin vannoi leiset in sana dangka mantam tahtah inei uvin, in thupi tahtah inei uvin, hiche ho jouse hi van gam a khatcha ikipodoh ding u aumpon. Hijongle nu le pa Pathen phatthei eiboh nau chate ho vang hi nikho khat teng le Pakai angsunga ikipolut ding hi Pathen in van gou eipeh u ahi ti ihet jal uvin Pathen thangvahna iga peuvin ahi. Hijeh chun tunin Bible hi iga ven a ahile, Pathen in chate ho hi ichan geiya agelkhoh ham? Pathen mite ho, chate ho hi ichan geiya Pathen in mopohna ana peh ham? Ahilouleh mi masa ho, ahilou thulhun lui phat hen lang, thulhun thah phat hita jongle, tunin chate nikho iman nauva hin masang laipi a thulhun lui phat jenga jong hin Pathen in chapang ho hi ana ngailun, ahilou chate ho hi mipa ten ana gelkhoh khan u ahi ti pa hi tunin isuhmil lou ding u kanom in ahi. Hichea hin amasatah in Pathen in chate ho ana gelkhohna hi iga ven a ahile, Genesis bung 21 chang 8 na lang chu iga ven a ahile, Abraham le Sarah a konin Isaac ahung peng tan, Pathen thutep dungjuiyin. Hitichun Isaac ahung let phat, dom phat chun noichep ahung bangin, hiche nikho a hin Abraham in achapa Isaac a dinga hi ipi abol ham ti iga ven a ahile, Genesis bung 21 lang chu iga ven a ahile, Isaac ahung pen chun, Isaac ahung pen chun Sarah jong akipah in, hitichun Pathen thangvah in, hiche Isaac pen thu ja ho jouse jong chu kipapi dingin aseiyin ahi. Ahinla hiche chapang chu ahung khanglen in noichep ahung bang tan ahi. Hiche noichep ahin ban na hin Abraham in Isaac noichep banin golvah gun tah in abolpeh e, atin ahi. Hijeh chun tunin Pakai Pathen in Isaac, Abraham le Sarah a dinga athutep cha ahung pen ahin, Pathen in Abraham lungthima thu aseiyin ahi. Hiche chun ipi avetsah ham iti ahile, Isaac chu Abraham le Sarah a dinga lungmonpi um, thutep cha, ahilouva Pathen in ahin lhen ding nam khat hung hi ding chu ahet ahi. Hijeh chun tunin eiho jong Isaac khelkhel ihipouvin, nu le pa a kona hung pengdoh chate ho hi adeh in Isaac tobang ahin ahi. Hijeh chun hitobanga Abraham in Isaac a ding chun noichep ahung ban ni chun Pathen thangvahna golvah pumgo thilto maicham abolpeh in ahi. Hijeh chun tunin thulhun lui phat in lang thulhun thah khang hijongle, nu le pate a dinga chate hi ichan geiya manlu ham, ichan geiya chate a ding, chate hi nu le pa a dinga lungmonpi um ham, ihiuvam ti hi eimudoh sah uvin ahi. Hijeh chun tunin hiche Bible chang hi igave na ahile, chate ho nasa a ikitilkhou nau hi dingin katahsan in ahi. Abraham in Isaac angailun, abol thei umsun chu anoichep haini a, Pakai angsunga dinga Pakai thangvahna pumgo thilto abolpeh hi ahin ahi. Aban kit na chun Job bung 1 chang 4 na lang chu igave na ahile, Pathen a mi masa ho, ahilou ahile Abraham te ho, ahilou Job te ho hin chate hi ichan geiya ana gelkhoh ham ti mudoh thei dingin aumin ahi. Hichan Job bung 1 chang 4 na lang chu igave na ahile, Job hin achate pen nikho ho ahung lhun tah teng chule achate a dingin golvah abolin ti imu kit uvin ahi. Hijeh chun golvah keuseh louvin achate pen nikho ahung lhun tah teng chule asopi numei ho, jineisa ho jong akou khom uvin, Pakai a dingin pumgo thilto ho abolpeh jiuve ti imu uvin ahi. Hijeh chun tunin chate nikho iman u hi masang pia adeh a kum 1800 le tilai phatna pat tuni chan geiya kimang hin Pakai Pathen a kona phattheiboh ichan u chate ho ichan geiya manlu hiuvam, chate ho hi ichan geiya Pathen phattheibohna ham, ahilou chate ho hi iti lamdol a khoukhah ding ham ti pa hi tunin Bible a mi masa ho a kona mudoh thei ding tamtah aumin ahi. Tunin Job jong hin achate ho pen nikho alhin tah teng chule golvah abolin, pen nikho amang uvin, hiche phat chu Job a dinga phat lemchang ahin, jingpi matah in athouvin, achate dungjuiyin Pakai masanga pumgo thilto ho abolin, achate chonset ngaidamna thumna ana bolpeh ji ti imu uvin ahi. Hijeh chun tunin igave na ahile, ven chate hi Pakai a kona gou ahi. Vannoi leiset a sana dangka, in le lou thupi tahtah ho sanga athupi pen tah chu tunin Pathen in nu le pa phatthei abohna chate ho ahiuvin. Hiche chu Abraham in jong Isaac ana ngailun, ana gelkhoh in, ahilou ama ding pumgo thilto ho ana bolpeh in, Job in jong achate ho jouse a dinga chonset ngaidam thumna pumgo thilto maicham ho ana sempeh ji ahi. Hijeh chun tunin chate nikho iman nauva hin mun tin le gam tina um nu le pate ho, sopi u le naote ho, tunin eihon chate nikho iman nauva athah igeldoh ding u chu, tunin chate hin dan ho athah in geldoh utin, Jesu Christa hin nanei hinauvam, ahile Jesu Christa danthu, Pathen in eipeh u danthu ho toh kitoh u nam ti pa hi tunin athah in ngaito leu hen kanom in ahi. Aban lang chu igave na ahile, Genesis mama chu igave na ahile, Pathen in chapangpa kagin chu ajan, vana konin Hagar ahin kouvin, dingdoh inlang, naokhu gakidop loiyin, nakhut a kipomchah jon, ama khu nam lentah a kasem ding ahi. Tunin hiche Bible chang hi igave na ahile, Ishmael chu thutepcha ahilou jeh in, goulou theilou ding ahin. Hijeh chun Hagar chu achapa toh gamla solmangin aumtan. Hitobang phat hahsa laitah a chun Ishmael ahilouleh Hagar a dinga athisan a peng, Lungset um mama jeng chu, athi jeng ding chu angai ngam lou ahi. Hiti chun mun khat a aga koi in, nangbu lah a aga kouvin. Hiti tobang chun ama kah gin le pen gin chu ngai in kho amang in ahi. Hiti tobang laitah chun, hiche naosen chu ahung kap tan. Hiche jeh a chun chapang ahung kah gin chu vana Pathen in ajatai. Hijeh chun Hagar ahin kouvin ahi. Dingdoh in lang, naosen khu ga kipom loi in. Ajeh chu ipi ham keiman nam lentah a kasem ding ahi. Pathen thangvahna ga peuvin ahi. Tunin vannoi leiset a mi masa ho, Abraham te ho, ahilou le Lot te ho, adang dang ho iga vet na ahile, chate hi Pakai Pathen in eipeh u gou ahi. Tunin Solomon in asei in ahi. Ven, chate hi Pakai a kona gou ahi ati bang dungjuiyin, tulai nu le pa te in chateu chunga 100% kingapna inei uvin. Hiche tobang chun phat theta sa a jong chate hi ichan geiya poimo ham ti mi masa hon hatah in ana gel uve ti imu uvin ahi. Thulhun Thah Mark bung 10 chang 16 na hi iga vet na ahile, Pakai Jesu jong hin chapang ho hi ichan geiya ana ngailutna, ana gelkhoh ham ti imu uvin. Jesu Christa vannoi leiset a alen laiyin chapang tamtah ho chu anu le apa teuvin Jesun phatthei aboh ding chu adei uvin ahin puikhom uvin, ahinla seijui ho chun ajada uvin ahi. Hinama jeng jongle Jesun chapang ho chu angailun. Hitobang chapang ho chu keima henga neihin pui ding u ahi. Aphei chunga apom in chapang ho a dingin taona ana mange ti imu uvin ahi. Hijeh chun tunin chate nikho iman nauva hin Solomon in asei in ahi. Ven, chate hi Pakai a kona gou ahi. Gou chu mihing in ikisem thei u ahi. Ikilamdoh thei u ahi. Ahilou le ipi ham, thil tamtah chu mihing in tahsa a eiho thahatna ilamdoh thei u aumin. Ahinla tunin Pathen in eipeh u chate vang hi Pakai a kona gou ahi jeh in, eihon numei pasal ahi ding jong isem thei pouvin, avom akan ding jong isem thei pouvin, Pathen in eipeh bang bang uva chu nu le pa chu eichinsah u ahi ti pa hi tunin imudoh thei u, Pathen thangvahna iga peuvin ahi. Hijeh chun tunin mi masa hon chate hi ichan geiya poimo ham, chate hi ichan geiya ana gelkhoh u ham, ati, ti Bible a mun tamtah in imu uvin ahi. Hijeh chun tunin iga vet na ahile, chate hon jong nu le pa a dinga eiho hi sana, dangka, song mantam ho sanga kanu le kapa a dinga hi gou manlu kahi ti pa hi tunin isuhmil lou ding u kanom in ahi. Hijeh chun tunin chate hon jong, nu le pa te hon eiho genthei ding agel thei pouvin, hahsa ithoh ding u, nat ithoh ding u angai ngam pouvin ahi. Hijeh chun chate nikho iman nauva hin tunin chate hon jong, adeh in nungah gollhang hitin chate ho hijong leu hen. Tunin Ephesi bung 6 chang 1 na lang chu iga vet na ahile, chate ho, nanu napau thu nungun, atin ahi. Hijeh chun tunin eiho jong Pakai Pathen a kona gou ihi jeh uvin, hiche gou neitu chu inu ipa ahi jeh in, inu ipa thu iman u angaiyin, nu le pa kipasah ding chu i duty u ahi. Hijeh chun Proverb bung 10 chang 1 na, chang 2 na lang chu iga vet na ahile, vannoi leiset a miching pen Solomon in chate chungchang thudol a ipi ana sei ham iti ahile, chapa ching in mipa akipasah jin, chapa ngol in vang anu din hesohna asohpeh ji e. Chapa ching in mipa akipasah jin, chapa ngol in vang anu din hesohna asohpeh ji e, atin ahi. Hijeh chun tunin chate ho jouse hi, numei hiutin, pasal hiutin, nungah gollhang hiutin, ahilouleh ibonchakei uva hi, nu le pa a kona gou ihiuvin. Nu le pa lungsetna ichang uvin, ihahsat ding u, igenthei ding u Pathen in, nu le pan aphal poi. Hijeh chun tunin nu le pa thu man ding ahi. Hijeh chun nu le pa a dinga chanu ching, chapa ching ihiu ngai e ti pa hi tunin isuhmil lou ding u kanom in ahi. Hijeh chun Solomon in Chapa chingin mipa akipahsah jin, chapa ngolin anu din hesohna asohpeh ji, anu kana asohpeh ji ati ahi. Hijeh chun tunin eiho jong nu le pan chan eihing uvin, gou manlun eihing uvin, ahinla tulai phat iga vet na hile, chanu chapa tamtah nu le pa kipah tah sanga, nu le pa lhilonna, nu le pa kasahtu tamtah imu uvin ahi. Hijeh chun tunin Pakai dan thu ho igelkhoh uva, ahilou Bible isim uva, Pathen dan a ikipui uva, Pathen deidan chu ipi ham, kanu le kapa deidan chu ipi ham ti hi tunin chate tamtah in igel uva, ingaito ding u hi ahi deium mama jingin ahi. Hijeh chun tunin iga vet na hile, ichennau vannoi leiset apha tapon ahi. Hijeh chun khangdong Timothy koma chun Paul in ana seiyin ahi. Timothy thot 2 bung 2 chang 22 lang chu iga vet na hile, khangdong Timothy koma chun hitin ana seiyin ahi. Tulai vannoi leiset nopsahna, gollhang lai lungtup lungngai a konin jam dingin ana seiyin ahi. Hijeh chun tulai hi ichennau, houin kaina jong um talou, ahilouleh Pathen mina kiloikhomna ho jong khatcha um thei talou jeh in, nungah gollhang tamtah avah chavai, ahilou chate ho tamtah avah thaitha tamtah i um tauvin. Da um mama jing ahi. Tulai social media ho, newspaper ho iga vet na hile, khangdong chacha ho, teenager ho, ahilou gang group ham, ahilouleh khamthei bol a hinkho manga, aniseh a phat manga, nu le pa a dinga jachatna kana semdoh tamtah i um tauvin. Iga gel a hile, lungset um mama jing ahi. Hijeh chun tunin, chate ho a dinga tuni hi ikitilkhou nikho ahi. Hijeh chun Pakai dan thu toh kitoh a ichon u hinam, kanu le kapa deidan a khosa kahi hinam ti pa hi hatah a igel u angaiyin ahi. Hijeh chun tunin nu le pate ho jong chate nikho iman nau ahin, Sam jihpan asei bangin, ven chate hi Pakai a kona gou ahi, naobu sunga pengdoh jong kipahman ahi. Khangdong laiya chapate kiang hi galhat pan akhut a thalchang akichoi tobang ahi, ati ahi. Hijeh chun tunin nu le pa a kona gou ihinau hi athah in geldoh utin, a nu le pate in jong chate hi Pakai a kona gou kachan ahi ti pa lunglhaina kipana chu inei u angaiyin ahi. Tunin kaga ngaito jin, vannoi leiset hui nun dol ho, thilsoh um dol ho hi gave na hile, Pathen cha tahsan um tah tah ho jong, hitobanga Pathen a kona gou ichan u ahilou a ahile, hitobanga Pathen a kona gou pea i umnau chanu chapa chungchanga lunglhai lou jong tamtah kium thei in. Mi tamtah chu chapa keuseh neiya, chanu neilouva lunglhai lou jong um thei uvin. Mipa tamtah chu chanu bou nei jeh a, Pathen a kona gou kachan ahi ti geldoh theilouva mipa tamtah lunglhai lou jong i um thei uvin ahi. Hijeh chun tunin numei pasal Pathen a dinga thakhat ahin, numei pasal thakhat ahin, hijeh chun Pathen in gou eipeh u hi achin chu eiho kin ahi. Hijeh chun lunglhai sela chanu chapa Pathen in eipeh ho chunga lunglhai mo louva, Pathen in mopohna eipeh u gou chunga tahsan umtah a ching dinga i ngansenau hi Pathen dei banga kachin hinam ti pa hi tunin athah in ngaito leu hen kanom in ahi. Tulai vannoi leiset thilsoh ho veu tin, vannoi leiset apha tapoi. Nidang a jong chun aphai kati nei deh poi. Tu dinmun ho gaveu te, tulai a thilsoh ho hi kum aja aja a nasoh khalou tamtah asohdoh tan ahi. Hijeh chun tunin vannoi leiset thilsoh ho, hi le ga ho le nat le sat ho in lang, mihem hindan ho chonsetna ho hi gave leu hen tunin lungdon um mama jing ahi. Hijeh chun tunin nu le pa te ho in jong Pathen in eipeh gou chate ho jal in Pathen thangvah leu hen kanom in ahi. Chujeng gou ahilouvin, tunin i gel mama ding uva kadei chu, Pathen in chanu chapa eipeh chunga hi i lunglhai u hinam? Pathen in chanu chapa melhoi tahtah eipeh u, eipeh pa Pathen lungdeina chu ma i lamkai uva i chintup u hinam ti hi ngaito leu hen kanom in ahi. Hijeh chun tunin Jeremiah themgao kal a igavin ahile, tulai phatna lunggil a ngaito mama dinga kadei chu, hiche Jeremiah themgao hi jolnei kap ne, ahilou jolnei kap tin kiseiyin. Ajeh chu tunin chate ho hi Israel te, Israel chate a dinga chu Pathen in achate ahinau pa chu aphondoh nom ahi. Hijongle Pathen a kona jammang ahitah jeh uvin, Jeremiah themgao in achate hon thoh genthei hahsa athoh ding chu ahet ahi. Hijeh chun achate a dinga sun ajan in ana kap in. Hijeh a chu jolnei kap tia ana kisei ahi. Hijeh chun Jeremiah themgao kal a hi gavin ahile, kipatdoh inlang, janlai in peng jengin, Pakai angsungin nalungthim kisunglha bangin sunglhan, nachate ahin theina dingin, nakhut tenin Pakai lam sangin, kholai dung lam som, lam som a lhadahsa nachate dingin Pathen thangvah nei gapeuvin ahi. Tuni Israel chate, Pathen namlhen mite chu Pathen ama a dinga achate ahi. Hijeh chun tuni achonsetnauva kona kile kit ding chu Pathen in adei in ahi. Hijeh chun kipatdoh in, janlai jengin jong kipatdoh inlang, nalungthim a bel a twi kisunglha bangin sunglhan, lhadahsa nachate dingin ati ahi. Tunin, nu le pa te ho jong athah in ngaito tin. Pathen in chate nikho loupi tah eipeh jeh in Pathen thangvah ute. Athupi pen tah chu chate hi numei pasal, nu le pa dinga Pathen gou eipeh u ahin. Hiche gou chu phatecha ichin tup uva, Pathen eipeh pa deilama chu ikaihoi uva, ichin tup u hinam ti hi ngaito leu hen kanom in ahi. Israel namte hi gavin ahile Pathen namlhen ahi. Pathen a kona jammang ahitah jeh uva chu Pathen in Jeremiah themgao asol ahi. Hijeh chun kipatdoh inlang janlai in peng jengin, Pakai angsunga hin, Vo Israel, nalungthim toh twi kisunglha bangin sunglhan, nachate ahin theina dingin, nakhut tenin Pakai lam sangin ati ahi. Hijeh chun tunin, chate nikho loupi tah, nikho poimo iman nauva hin, nu le pa te hin jong Pathen a kona gou ichan ho athah in ngaito tin, ama deidan a ma ipui u hinam? Ahilou chate ho jong, kanu le kapa a dinga Pathen a kona gou eikipeh a chu ahi, kanu le kapa a dinga ahina bang tah a hinkho kaman hinam ti hi ngaito leu hen kanom in ahi. Hijeh chun tunin, nu le pa te ho in jong athah in ngaito tin. Hiche Bible chang hin gavin ahile, nakhut tenin Pakai lam sangin, nakhut tenin Pakai lam sangin, kholai dung lam som, lam som a lhadahsa nachate ding hin ati ahi. Hijeh chun sopite ho, eihon ichenau lamlhah chengse u hi vechen u hite. Ichate hindan, insunga Christian hinkho iman dan ho athah in ngaito leu hen kanom in ahi. Hijeh chun tunin, Pathen a kona gou eikipeh hi, eihon ideidei uva numei pasal isem thei pouvin, asan avom akang isem thei pouve. Hinama jeng jongle hiche chu Pathen a kona gou ahilona chu ahi. Tunin nangma thepna, nangma chitna, nangma boltheinan, avom akang asan, numei na pasal nasem thei ahile, tunin hiche chu Pathen a kona gou ati lou ding ahi. Hijeh chun tuni eiho boltheina umpon, ahinla Pakai Pathen a kona gou ahijeh chun, hiche gou manlu tah chu Pathen eipeh pa lunglhaina banga chu ichin tup ding u chu Pathen mopohna eipeh u ahi. Hijeh chun tulai vannoi leiset thilsoh ho igavin ahile, chate ho chungchang jenga jong hin mipa minu tamtah alunglhai lou akium thei in ahi. Mipa tamtah chu Pathen in chapa apeh lou jeh ham, chanu apeh lou jeh ham a lunglhai lou phunchel tamtah akium in ahi. Ahinla tunin nupa hinkho mang ngal a cha neilou tamtah um laiyin, Pathen in chanu chapa eipeuvin, Pathen thangvah utin. Tunin chanu eipeh jal un Pathen thangvah utin. Chapa eipeh jal un Pathen thangvah utin. Thangvah keuseh hilouvin, eipepa Pathen lunglhaina chu ipi ham ti hi tunin nu le pa tamtah in chate nikho iman nauva hin athah in ngaito leu hen kanom in ahi. Hijeh chun Bible First Timothy lang chu igavin ahile, Paul in ipi asei ham? Eihon vannoi a hin imacha ipolut pouvin, hichea kona jong ipodoh thei dingu aumpoi. Ahinla eihon an neh chule nihchen ponsil inei uleh, hichea chu ilunglhai jeng diu ahi. Pathen thangvahna iga peuvin ahi. Hijeh chun tunin Pathen mi, Pakai lhacha, Pathen soh, Pakai soh Paul in asei in ahi. Hiche vannoi leiset a ima ipohlutna aumpon, hiche leiset a kona ipohdoh thei ding aumpon, ahinla nichen ponsil neh le don inei uva ahile ilunglhai diu ahi. Tunin nu le pate ho, athei in ngaito utin. Pathen in eipeh u gou chungchang a ilunglhai u hinam? Ilunglhai ding kanom in ahi. Hijeh chun mihing thilbol theina khatcha umlou ahi. Hijeh a chu Pathen in hiche gou manlu tah chu aman eipeh u hijeh in eiho tahsa chitna, boltheina, hei lamdang thei, boldoh thei inei lou ahi. Hijeh chun tunin Pakai a kona gou ichan ho hi lunglhai sel a kipah tah a, chate khoukhah na hen lang, chate sem na hen lang, ipi ta jongle Pakai angsunga maicham sem puma Pathen in gou eipeh u chate ho khoukhah dingin ikitem uvin ahi. Nidang lai chun high school kana kai lai chun poetry chomcha khat hi kana simin. Hiche poetry kana sim chu ahile, adeh in The Miller of Dee kiti Charles Mack in ana jih ahin. Dee kiti hi England gam a vadung neocha khat ahin. Ahinla, hiche vadung panga hin changbong he, chang he pasal khat ana chengin. Hiche Dee vadunga kon chun chang ana he in. Hiti chun, hiche achang hena kon chun niseh in neh le chah ana kimu in, bat le tham neilouvin, ajite achate ho ana khoukhah in. Hiti chun hitobanga niseh a ana toh jing lai hin khatvei hi England lengpa agavah len, agakihuilhahna ahin. Hiche Dee vadung panga Miller pa chun asei chu ipi ham? Keiman koimacha ka engpoi. Mi in jong keima ei engpoi, atin ahi. Koimachan keima hi ei engpon, ken jong mi ka engpoi. Lunglhai sel in hiche changbong chu ahe in ahi. Hitobanga chang ahe a, hiche la asah jing lai chun England lengpa adeh in Henry VIII kiti pa hi agaho pa tan. Aman asei chu ipi ham? Hiche The Miller of Dee changbong he pa in lunglhai sel a, hiche Dee vadung panga kona power ala a changbong he a, hiche a kona aji achate lunglhai sel a, avah a, ahilou le bat le tham neilou a hinkho aman na, aman koimacha kotcha hih in, koimachan jong kei hi eiotcha poi tia athusap ajah phat chun hiche lengpa chun asei tan ahi. Nangin hitobang chun sei hih in. Ven, nangin changvai hitobanga chang nahe a, nalukhuh chu keima England lengpa lallukhuh sanga chungnung jo ahi, tin asei in ahi. Hijeh chun tunin hiche a kaga seidoh nom pen tah chu, ven, chate hi Pakai a kona gou ahi. Naobu sunga pengdoh jong kipahman ahi. Khangdong laiya chapate kilhing kha hatpan khut a thalchang akichoi tobang ahi tia Bible in eiseipeh ahi. Tunin hiche gou ichan u hi Pakai a kona gou ahi ti hethem lou nu le pa tamtah chate chunga lunglhai joulou akium maithei ahi. Ahinla tunin vannoi leiset a sana dangka song mantam ho hi mihing in ikilamdoh thei u ahi. Hinama jeng jongle tunin Pathen in eipeh u chate vang hi, Pathen in eipeh u ahijeh in, eihon imacha bolthei inei pouvin, hiche chate chungchanga lunglhai sel a, Pakai danthu toh kitoh a, khoukhah thei dinga hi, nu le pate ho ikigon ding u hi, tunin Pakai mina ikitep nom u chu ahi. Hijeh chun, Dee vadung panga changbong he pa in, lunglhai sel a nilhum keiya, keima hi koiman eiotcha lou, keiman jong mi koima otcha lou. Hiche Dee vadunga kona keiman na katoh a, changbong kahe a, kaji kacha kavah a, lunglhai sel a kaum hi, tia asei bangin. Tuni eihon imacha bolthei inei pouve, ahinla Pathen in chanu na chapa napeh jeh in kipa thu seiyin lang. Hicheho chu Pathen deidan, ama deidan a khokhah thei dingin kigonna nanei ding ahi. Tuni nu le pa te ho chate nikho iman nauva kona iga kitilkhou nau hen lang, Pathen henga taona hin mang inge kate. Hingjing kholai ka Pathen, nalungsetna kidang tah kachang uvin. Kachennauva noi leiset aboi tah jeh in, nangma houin kaikhomna ho um thei tapoi. Hinama jong, jeng jongle, hinkho manlutah neipeh uva, phat manlu neipeh uva, chate nikho ho mang thei a neikoi jeh u nakoma kipa thu kasei uvin ahi. Tujingkah in nasoh Solomon in, vannoi leiset a miching pen in, ven chate hi Pakai a kona gou ahi, tia ana sei, nathu hinggil loupi tah hi kahung seidoh in. Mihem hina jeh a, seikhel, seival ho eingaidam in lang, ahinla nathu hi. Ahin tabang tah kasei kha, chang khat chang ni a kona. Nangin angailha ho, kabonchakei uva phatthei neiboh dingun Pa nakoma kataovin ahi. Ijakai nangma min loupi neijo dingin ti ho jouse chu. Thisan manlu a eihung lhatdoh uva, ka Pakai Jesu Christa mina nahenga kahung tao u ahi. Amen.